Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng, pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharollo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ere ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše Thobela malome ka kapa le ntate Moremi, ke nna Leti Mtšhaise Moteti. Ke be ke kgopela thušo bophelong ba ka moka. Ke be ke tshwenywa ke tokolosi, yona ke be ke e bona le ge e tsena mo mojako, ke e bona e robala le nna e fetša. Ga e feditše ke a phakgama, ke a kwa gore go na le ntwa e le gore be e robetše le nna bophelo ka moka. Gomme ke be ke bereka makgoweng, ga ke bereka ka mokgwa ke robala ntshi napile makgwa ona a be a nthabela. Mošomo ona be ke maketa ke o hwetša ka speed, ba nthabela ba nthekela sela le sela diporosete, ba nthekela ba ntirela di-surprise. Mara go se go kae mmereko o a fela, ke felela ke mmereko, ke a tsamaya gape ko nyaka mmereko o mongwe. Le gona ba nthabele ba ntirile ntho engwe le engwe le engwe, mara ga ke bereke mengwaga e mekae napile le gona ka ntwanyana e nyane fela re a qabana bese ba nkoba. Bophelo ka moka go fihlela le fihlela letšatši le lengwe le gona ke ya mmerekong e sa le goseng. Ga ke ya mmerekong ke a timela mehla ke ya mmerekong nakong ke robala gae. Ga ke robala gae roomong Mamelodi, be ke robala roomong Mamelodi. Ga ke ya mmerekong for ke namela taxi ke a fologa gona mo stopong pata ke ya mmerekong ke a timela. Ke no tsamaya mo pateng ke re nyaka nomoro ya gore batho ba re nomoro ya gore o e fetile. Ke a nyaka ke le ka moswane gape be ke tlo boa fela ke nyaka mmereko ke fihle ka bo 9 ke latelwe. Tšatši lengwe ke ya toropong le gona ya ntiragalela, mme o mongwe a rekiša diapola dipanana nthela re dula fase o kgone go hlathologa go tlo boa ga nyane napile o tlo boa wa kgona go bona gore o mo kae gona jwale. Napile tšeo ka moka ke a feta mo ke tla go ya bobedi. Ke agile mo ke agilego ke mo Moteti, ga gone taba gona ka mokgwa ke na le setlogolwana sa ka se le sona le sona ka maabane le lengwe ka mo lapeng. Go na le selo se se kitema mo godimo ga ntlo, ke itse ka ra ke ya mothong a mpotša gona ka mokgwa rena selo se be re sekwa gomme ra ya mothong a ka ya mathomothomo ke ile go yona. Itse ya re go na le selo mo godimo ga ntlo, ke sona se se ria ngwana gore agwe. Ngwana wa ke mogaša ka metsi a kereke bese wa tsoga le ga ya sekolong nako nngwe a re wa ngwala ga a bone tšona. Napile ge ba re ba feditše swantše ba iše dibuka sa ngwala tšona sa hlatholo gore ke ngwadileng, ba feditše ba tšea matlakala a bona napile go fedile. Ga ke tsebe be ke direng jwale ke be ke kgopela thušo, ga ke bereke ke a ka nyadiwa ke kagetše ka mo lapeng a ke ne monna. Ke be ke kgopela thušo gore nka se thušagale na ka gobana ke ne selo ke a sokola.